Куке удмурт лулчеберетэз, культураез эскерыны кутскиськод, отын соку ик кылдэ кыл, термин этнофутуризм. Мар со сыӵе? Валамон, Иван, мон ачим но меӵак вераны уг тодӥськы, мар со этнофутуризм. Ӧвӧл малпаны, этнофутуризм сярысь туж ӧжыт гожъямын, нокин сое уг тоды, нокин сое уг вала шуыса, ужпум со бордын. Со сярысь сомында гожъямын, мон возьматыны кӧня ке книга, журналъёсты но вайи сярам, со пичи-пичи люкетэз гинэ статьяосты вератэк, но мар со этнофутуризм, ну, нимкылэз ма сярысь вера, этно, со удмуртъёс сярысь верано ке, удмуртлыкез утьыны тыршон, футуре, со герӟаськемын вуоно вакытэн. Югдур со бордын 90-тӥ аръёслэн кутсконаз, куке асьмелэн кутске приватизация, бадӟым воштӥськонъёс, со глобализациен сэрен кызьы утёно удмуртлыкмес, мукет калыкъёслэн асьсэлэсь ментальностьсэс утён, азьпал радэ потыны кутске, соин валче малпан кылдэ. Кызьы ке но вуоно вакытлы утёно гинэ ӧвӧл, азинтыны но тыршоно шуыса. Татын секытэз мар бордын луэ? Вужез но выль технологиосты уже кутыны тыршон, соосты кызьы ке но герӟан. Казахстанысь огез философ Ауэсхан Кодар ялӥз вал, ну, со сыӵе йӧспыртэм кентавр луэ, со сыӵе луыны быгатэ ке, со шудыса гинэ озьы луыны быгатэ, шудыса, серекъяса, нош со зэмзэ но кыӵе ке но стратегия, сыӵе малпаськи сэрен ке, вряд ли солэсь маке но пӧрмоз. Но котькинлы валамон, яке нырысь куке малпанъёс кылдӥзы, сое Эстониын веразы, собере Пётр Михайлович Захаров сое «Инвожо» журналын, мон та нимысьтыз возьмато на, валэктӥз, со вашкала малпанъёсты туала технологиосын возьматон, одӥг ласянь, яке туалалыкез вашкала технологиосын, озьы луэ ке вераны, вашкала технологиосын возьматон. Татын туж пӧртэм ӧръёс, луонлыкъёс кылдо, шуом, вашкала кырӟанъёсты, со лыдпус цифровой амалъёсын уже кутон. Тӥни та юанэз ас понам верано ке, мар со этнофутуризм, ӧжытак со валамон кадь, но мургес пырыны кутскиськод ке, татын трос-трос валантэмез, сое мон азьланяз но возьмато, малы ке шуоно, кыӵе гинэ юан ӧвӧл сёто на, асьмеос татчы одно ик вуом. Виктор Леонидович, но кытын но ку кылдӥз та ӧр? Термин этнофутуризм ӧй ке но луысал, та ӧр озьы ик азинскысал. Кыӵе ке мукет термин но луыны быгатысал. Кылсярысь, Татьяна Душенкова сое неомифологизм шуыса вераз. Огъя пуштросэз уг воштӥськы, но вот ӧр сярысь вераськон мынэ бере, али терминлэсь палэнэ потӥськом. Татын маке но валамон мед луоз шуыса, малы ке шуоно дыр ортче, табере 20 арлэсь кема ортчиз, мон кутскон сётыны быгатысал. «Инвожо» журнал потэ 94-тӥ арын, со укмысэтӥ номерез. Чапак та 94-тӥ арез нимысьтыз пусйыны, тодмосьтыны кулэ, но отын ик малпаны, яке чакланы, 94 со асьмелэн сыӵе лыдпус, кудӥз ужан понна лыдпус гинэ. Малы ке шуоно, та термин куке асьмелэн культураямы пыӵаз, та герӟаськемын вал конференция ортче Эстониын 94-тӥ арын, отчы Россиысь финно-угор калыкъёсты ӧтчало, озьы ик Венгриысь, саамъёс, финнъёс вуо. Чапак татын ик сыӵе малпан кылдэ, калык культураез утьыны кулэ. Эстониын маин со герӟаськемын, отын вань калыкъёс, Выру но Сету, кудъёсыз 90-тӥ аръёслэн пумазы кутско асьсэлэсь ментальностьсэс чакланы. Эстониын, кызьы шуо, вашкала кырӟанъёсты но уг кырӟало вал, асьмелэн со кызьы ке но пыӵамын, пӧламы улэ вал, нош мукетгес книгаез учкы но, 98-тӥ арысь ик шедьтӥллям ни та терминэз. Но мон кызьы верай, асьмеос термин сярысь вераськоным нуиське, со ӧр сярысь. Сыӵе ик югдур асьмелэн но тросэз тунсыко этнофутуризмо ужъёс кылдэмын та нимкыллэсь азьвыл. Художникъёс сярысь вераськоно ке, татын нырысь ик поттом Менсадык Гариповез. Гарипов нокыӵе этнофутуризм сярысь ӧз но вераськы, ӧз но малпаськы, но солэн ужъёсыз сыӵе пуштросэн сётэмын ини. Флор Васильевлэсь ик шедьтыны луэ ужъёссэ. Нош куке милемыз поръяськыны кутскиз Фома Кузьмич Ермаков, со шуиз, Гердлэн ик трос ужъёсыз этнофутуризмлэн ӧраз пыро ни, Михаил Петровлэн «Италмасэз», вератэк ини Флор Васильевлэсь со кылбуръёссэ, куке кутскиз со вашкала удмурт сямъёсты уже кутыны, вашкала удмурт толэзь нимъёсты, со Флор Васильевлэн куинетӥ этапез вал. Этнофутуризмез эскеронын али вань со Эльвира Колчева диссертациез уката но пусъе, вань предэтнофутуризм шуыса, собере ачиз собственный этнофутуризм, но этнофутуризмлэн но вань аслаз кыӵе ке но инъетъёсыз, лёгетъёсыз. Тани 94-тӥ арын та термин потэ, но та сярысь, со термин трос ик уг берга ай. 98-тӥ, 99-тӥ аръёс котырын, ог вить ар ортчыса, со нош ик выльысь ӝутске. Со герӟаськемын ини конференциосын, татын бадӟым уж лэсьтыны кутске Кучеран Юри. Кучеран Юри татын но ужаз вал, но татын со ас вылаз басьтэ бадӟым со радъян, организационный ужез. Куке арлы быдэ, куддыръя араз кык пол но конференциос ортчо, асьме доры трос куноос ветлыны кутско, та этнофутуризмлэн аслаз ӝужан ӧрыз. Собере практикаысь этнофутуризм каллен выжыны кутске теорие, кытын ке но куатетӥ аръёс котырын, кызьы, ну, милям серекъясьёсмы, тушмонъёсмы трос вал, но соос куддыръя тушмон валамонгес вера. Куке сыскиськиськод ке со жвачка шуонэз, отысь ческытэз бырыны кутске, кулэ маке но мукетсэ. Со зэмзэ но куатетӥ аръёс котырын солэн кужымез лябӟыны кутске, Дарали Лелеез ик вералом, со ведь диплом ужзэ но этнофутуризмъя кутскиз вал, но вот со тямысэтӥ аръёс котырын солы сыӵе мӧзмыт потыны кутскиз, со утчаны кутскиз мукетсэ. Этнофутуризмын кутско воштӥськонъёс. Но татын кутске со интеллектуальный уж. Интеллектуальный уж, куке диссертациос кутско, тӥни мон нимъёссэс верай ни, кинъёс со диссертациос бордын ужало, гожъяло. И со сётэ пӧртэм удысын, но вормо золгес али суредасьёс, художникъёслэн диссертациоссы утисько, литература ласянь сыӵе лушкемгес мынэ, тӥни Арзамасовез уже кутӥм ке, но литература ласянь, шуом, крезьгур ласянь диссертациос туж ик утемын ӧвӧл. Кыӵе тодметъёсыз вань этнофутуристической произведенилэн? Ага. Мае ми лыдъяны быгатӥськом этнофутуризм, ага, нош мар та ӧре уг сюры, уг быгаты сюрыны? Ага. Тоже секытлэсь но секыт юан, малы ке шуоно, куке ке Богдан Анфиногенов шуиз, кутске выль ӧр, постэтнофутуризм, со отын ялэ, ужпум со бордын, этнофутуризмлэн вань кыӵе ке но куронъёсыз, правилоосыз, одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, нош постэтнофутуризм со кызьы мылыд потэ, озьы ик гожъя. Ну, со, шуом, куке аспирант, тодосчи сыӵе вера, со отын трос серекъянэз, конечно, но мынам соку ик малпан кылдэ, нош кыӵе со одӥг, кык, куинь куронъёсыз этнофутуризмлэн. Ну, тазьы малпано ке, мон али мае гинэ ӧй вера, ваньзэ куашкатыса ӵушыны луэ. Но мон нырысь ик шуысал, со глобализацилы пумит нюръяськыны тыршон. Но кин гинэ, мар гинэ ӧз шу, вералоз, ми но глобализацилы пумит, нокыӵе этнофутуризм сярысь ум малпаське ке но. Но татын ватсаны кулэ дыр, гожъяськыны, ужъёсты кылдытыны кулэ анай кылын. Малы ке шуоно, луэ аслэсьтыд лулчебереттэ возьматыны паськытгес калыкъёслы, ну, кызьы Арсергияс вакытаз кутскиз вал ӟуч кылын, яке, шуом, луэ кызьы мукет калыкъёслэн, шуом, англи кылын, тросгес лыдӟозы, тросгес тодозы, но этнофутуризмлэн нырысь вазиськонэз, куронэз со анай кылын. Нош суредасьёс соку, суредасьёс анай кылын уг суредало ук. Нош тужгес но кужмо ӧрыз этнофутуризмлэн со шапак суредан. Так, мукетыз тодмет. Нырысетӥез антиглобализмлы пумит султон, а анай кылын гожъяськон. Бадӟым юан пусэн, анай кылын гожъяськыны, ужаны тыршон. Куинетӥез. Табере со палэнысен асьмеос матэгес вуыны тыршиськом. Куинетӥез со вашкала сямъёсты, то есть вашкала осконъёсты, вашкала дунне учконэз туала дуннеен, улонэн герӟан. Татын озьы ик споръяськыны луэ, малы ке шуоно, вашкала дунне осконэз герӟан романтизм вакытэ ик кутскиз, соос но асьсэ технологиосын ужзэ кутӥзы, шуом, Жуковский яке, шуом, Байрон, со романтизмын, символизм кутске, Блок, Андрей Белых. Соин ик вашкалаез но туалаез герӟанын нимысьтыз уже кутыны кулэ дыр постмодернизм валэктонэз. Со постмодернизм вакытэ, постмодернизмлэсь амалъёссэ уже кутыса, луонлыкъёссэ уже кутыса, тӥни вашкалалыкез но туала улонэз герӟан. Мае асьмеос али туж куриськом вал, мар кулэ, со удмуртъёс сярысь верано ке, удмуртъёслы городской культура, кар лулчеберетэз кылдытон. И вот этнофутуризмлэн одӥгез сыӵе бадӟым куронэз, кужымез вал, кин ке но пичи пиналъёс удмурт кылзэс дышето, удмурт кылын, шуом, кин ке соосты ултӥя-серекъя ке, ой, да тӥляд номырды ӧвӧл, мед быгатоз возьматыны, а вот милям тани сыӵе суредъёсмы, а милям интернетын сыӵе, а милям сыӵе, шуом, удьядӥсь бабушъёсты Паша Поздеев сыӵе электронной технологиен лэсьтэ, шуозы, о, шуозы, да, али круто ярато вераны, мед шуозы это. И гуртын улӥсьтэм удмурт, карын улӥсь удмуртлэн егит дырысеныз мед пыӵалоз пушказ милям кыӵе ке но это. Нош кыӵе удмурт авторъёсты тӥ вераны быгатысалды, таосыз тыршо этнофутуризм удысын? Кинъёс тыршизы нырысь ик. 94-тӥ аръёсы потӥськом бере. Ну, малы 94 ар мон верай ни, но эн малпалэ, 94 таӵе журнал потӥз, но 94-тӥ арын Владимир Емельянович Владыкин диссертацизэ уте, со «Мифологическая картина мира удмуртов». 94-тӥ арын потэ «Тень Алангасара» кино, кудзэ Шумилов, историк доктор, этнофутуризм ужез шуыса, туж зол жуге, конечно. Соку потэ «Италмас» кино. 94-тӥ арын кутэмын вал Юрий Лобановлэн со кун пус, герб, флагез ӧжытак азьлогес лэсьтэмын вал. Тӥни сыӵе ӧръёсты бӧрсьысь бӧрсьы верано ке, мон книгаос сярысь, литератураез уг вераськы ни, мар отын потэ, печатлаське. 94-тӥ арын озьы ик Захаровлэн «Эбга» пьесаез Европаын, кудзэ этнофутуризм шуыса, Финляндиын ортче. «Бомба» фестиваль, ну, озьы финнъёслэн нимаське. Драматургиын со вакытэ ужа Ольга Александрова. Да, со огласянь «Тристан и Изольда» бордын ужа, со яркыт спектакльёсыз мыно. Со вакытэ, шуом, театр, кино ласянь Вахитов, кудзэ тужгес но дунъя этнофутуризме кыске, Наталья Абрамовна Розенберг. Выжом крезьгур удысэ. Крезьгур удысын яркыт ужасьёс пӧлын вал Марина Ходырева, нырысь кутскисьёс пӧлын. Собере Надежда Уткинэн, Иван Григорьевыхлэн «Лулгур» ансамбльзы зол ужаны кутске. Андрей Прокопьев, со эктонъёсты но крезьгур фольклорез но уже кутэ, Ишмуратовез ас вакытаз, огазе ужало, тыршо. Но тужгес но яркыт, пытьы кельтэ «Древняя песня новой земли», со Павел Поздеев, кудӥз нырысь ужа Удьяди песянайёсын, собере Пашалэн кичӧлтэмезъя ик, тазьы меӵак учком ке, ну, Павел Поздеевлэн вожез уз поты дыр, кызьы ке но Паша шуыны дышемын, сразу валамон, кин сярысь вераськон мынэ, со ик кутсконэ сётэ Брангурт песянайёслы. Суредан удысын яркыт нимъёс, со нырысь ик Кучеран Юрий, Юрий Лобанов, со Василий Мустаев, кудӥз Эстоние ветлӥз 94-тӥ арын, но солэн со серемес учке этнофутуризм шоры, но со ӧрлэсь ӧрзэ Сергей Орлов, Владимир Наговицын, кудӥз инсталляция арен, Окунь Виталий, Чернышев Алексей, Кадим Галиханов, но трос мукет нимъёсты вераны луоз, татын ас тунсыко учыр, трос ӟуч авторъёс пыро, ӟуч суредасьёс. Малы ке шуоно, суреданлэн кылыз, со архетипъёслэн кылзы, соослэн ӧвӧл со кыл барьер, вот удмурт кылэн уг валаськы бере, это, шуг валаны. Тодосчи яке критика удысын, шуом, наука удысын верай ни Владыкин, Наталья Розенберг, Анна Сергеевна Зуевалэсь ужзэ озьы ик татчы, Кари Салламаа, финнъёслэн тодосчизы пыртӥз, христианские, языческие традиции удмурт литератураысь, со тӥни христианствоез но язычествоез чакласа эскере. Татьяна Душенкова, кудӥз берло книгазэ поттэ, куиськон удысын со Лебедева, Зоя Лебедева, кудӥз куиськон удысэ, туризм ӧре потоно ке, Надежда Уткина, кудӥз этнофутуризм ужез кутэ, со финно-угорский туризм. Со ваньмыз кызьы ке но пыӵа, огазе вуэ и пушкын мае ке но сайкатэ. Но ведь тани бадӟым калыкъёслы, соослы бырон татын ӧвӧл соослэн син азязы. Соин ик соослы этнофутуризм матын но ӧвӧл, мон малпасько. Ведь тӥ верады, нырысетӥ тодметэз глобализацилы пумит кариськон. Ну, бигеръёс. Со кутсконэзъя вал, кутсконэзъя озьы. А нош али Озьыгес ик вал бадӟым культураосын, но югдур возьматӥз, глобализация куд пала мынэ, уката ик со Ельцин вакытъёсы сыӵе. Ӟучъёс, мынам валамъя, тросгес ыштонъёс нуыны кутскизы вашкала культуразэс ыштон пумысен. Асьмелэн кызьы ке но утиськом, нош ӟучъёс, кудъёсыз бадӟым каръёсы потӥзы, кытын американизация кутскиз, мода со пала, отын югдур уката но шимесгес кылдӥз. Со сярысь верало, кинъёс асьсэлэсь национальной ӟуч вашкала культураез утьыны, вашкала дӥськутъёсты, мар турто вал. Соос туж секыт югдуре вуизы, соос адӟизы. Соос ӧй ке но адӟысалзы сыӵе ӧр мынэ шуыса, со нюръяськон, со ӧр всё равно ӟучъёс пӧлын но, со мукет бадӟым калыкъёс пӧлын, финнъёс пӧлын но, эстонецъёс пӧлын но мынэ. Соку таӵе юан: а маин этнофутуризм висъяське неоязычествоослэсь? Ого, нош ик бадӟым тема, кудзэ диссертациосын гожъяны кулэ Богданъёслы. Шуом, этнофутуризм, неоязычество — одӥгез юан. Этнофутуризм но этносаундтрек — мукетыз. Литератураын магический реализм вань, кудъёсыз 90 процентлы ог-огзылы матын. Но неоязычестволэн вань сыӵе пуштросэз, шуом, кудӥз интернетын али пырыса кызьы, кудӥз герӟаськемын христианстволы пумит нюръяськонэн. Со ӟуч культураын уката ик. Куке неоязычество кутске со ӟучъёс пӧлын, асьмеос учком всё-таки Россиез огъя контекстын, солэн вань сыӵе негативной пуштросэз. Этнофутуризмын со пуштроссэ тау, шуом, со Нижний Новгородын Гений Сарецкий, кудӥз культура удысын ужаз асьме ӝужан вакытэ, со соку ик шуиз: этнофутуризм — со толерантность, со калыкъёсты гажан, отын нокыӵе сыӵе кышкытэз ӧвӧл. Ну, этносаундтрекен мар висъяське, да ведь? Этносаундтрек валатонэз Алексей Геннадьевич Красильников, тодмо писательмылэн пиез, соку со депутат вал, собере со лулчеберетъя ужаны кутскиз, со шуиз вал, огпол мыным пумиськыса но: вот, Виктор, тон весь этнофутуризмъя выриськод, айда выжом каллен выль ӧр кылдытыны. И нималом сое этносаундтрек. Со возьматӥз со книгазэ, кытын вакчияк гожтэмын вал. А мон шуисько, а маин со герӟаське? Со вера: этносаундтрек со звукослед культур, кызьы ке но вот удмурт сямен вераны но уг валаськы. Валтӥсь луыны кулэ дунне вылысь бадӟым кылъёс: ӟуч кыл, англи кыл, яке, шуом, француз кылын, кытын трос-трос, испан кыл, кудзэ трос адямиос лыдӟыны но кылзыны быгато. Но отын луыны кулэ пӧртэм культураослэн тодметъёссы англи кылын но, удмурт кылын но, отын удмурт дӥськут но луыны кулэ, но валтӥсез луыны кулэ бадӟым кыл. Но ӧвӧл, этнофутуризмын, тӥ шуиды, одӥг тодметэз вань произведениосызлэн, анай кылын гожъямын со. Озьы шуиды ук? Мон понна литератураын со озьы. Но кырӟан удысын но соку озьы ик ук. Текстъёс анай кылын, удмурт кылын луыны кулэ. Озьы ведь? О, фольклористъёс вералозы, сомында серемес кырӟанъёс кылдытэмын, ӟуч кылъёсты удмуртомытыса яке удмурт кылъёсын ӟучомытыса, со вераськон ӝутскиз вал, тодӥсько на, Богданлэн, куке потӥз со книгаез, «Айшет» книгаез, «Айшет» обычно шуисько, «Айшет», «Айшон», «Айпада», кызьы ке, ну, «Ай» кутске, «Айшет». И Василий Михайлович Ванюшев, кудӥз, малпасько вал, сейчас Богданэз пазялоз, не то что тазьы гожъяськыны уг яра. Василий Михайлович султӥз но фольклорысь сомында текст вераз, со, оказывается, сыӵе шудон кылъёсын кемалась дунне вылын мынэ ни. Этнофутуризм туала арын улэп на? Этнофутуризм туала вакытэ улэп, кызьы улэп сентиментализм но, кудзэ Карамзин вакытэ, мон литература сярысь верасько али, вань романтизм но, мон али литература журъёсын, со мистика сюретъёсын, соцреализмлэн ӧрыз но вань туала литератураын, югдур со бордын али самой ческытэз, шуом, куке со сыскиськон, жвачка сярысь верам, этнофутуризм бордын али сокем уже ӧвӧл ни. Культураын котьку но тулкымъёс тазьы вошъяськыса мыно. И литератураын, ну, шуом, воштӥськон куд пала мынэ, али зол азинске, не, зол уг шу, умой азинске асьмелэн этнофэнтези. Можно фэнтези шуыны, этнофэнтези, отын Миннигараевалэн но повестез, Семёнова, шуом, Николаев «Домга» повестеныз, ну, трос ужъёс потэмын, со озьы ик этно, но ӧжытак мукетгес луэмын. Фэнтези озьы ик удмурт кылын, анай кылын мынэ, со этнофутуризм яке ӧвӧл, но этнофэнтези кызьы ке но озьы ик герӟаськемын. Ойдолэ вералом на туала авторъёсты, кудъёсыз этнофутуризм удысын тыршо. Богдан Анфиногенов, этнофутуризм. А, Богдан. Чудья Жини, этнофутурист. Но соос асьсэос шуозы, ми постэтнофутуристъёс ини. Чудья Жиниез уката но, куке Богдан шуиз, али выль идеал дунне вылын, кудӥз этнофутуризм бере, постэтнофутуризм. Ну, Кучеран Юрий, Юрий Лобанов, туннэ нуналозь, туннэ вакытозь солэн сюлэмыз пӧзе, мон сое валасько, со ужа живопись удысын. Живопись удысын зэмзэ но этнофутуризмлэн луонлыкъёсыз, соос котькуд фестивальзы бере эшшо но эшшо усьто, соос Китай, япон культурае но потлызы ни, соос, уг тодӥськы, африканский культурае кызьы ке но вала, соослэн али малпанъёссы бадӟым, яркыт, и мон шумпотӥсько, со утчанъёсты уг дугдыты шуыса. Мар монэ кайгыртэ, сюлмаськытэ. Мар синъёсам но дыр адӟиськиз сыӵе малпан, вот кыӵе данъяськисько, кыӵе умой асьмеос уж лэсьтӥм шуса, мынам шӧдэмея, асьмелы луонлык сётэмын вал, кудзэ уже кутӥм дыр 25-20 процентлы гинэ. Трос кужымез быдтӥм ачим но уиськыны кунгож сьӧрысь, палэнысь, со тӥни выль измъёс борды, кыӵе ке но, ас моным валэктон шедьтӥсько, асьмеос пытсаса улӥмы вал бере. Куке усьтӥськиз, тазэ но, тазэ но шӧмъям-веръям потэ. Но асьмеос быгатӥськом вал наивно, примитивно шузи сюрестӥ мыныны. Аслыкмес усьтыны. Кудӥз понна асьмедыз ултӥясалзы, серекъясалзы. Оглом номыре асьмеос ӧй ыштысалмы. Но дыр ортчемъя, 10, 20, 30 ар со сыӵе адӟиськысал, ӝутскысал. Милям Уолт Дисней бага эрказ, милям Микки Маус, тю-тю Макси, эн си Milky Way, перепеч тон си. Fuck you, пирыс, эн ю ягуар, ю кумыс, я пью арьян, как и Кузебай Герд, мын берт, Кока-Кола, Кока-Кола, мын берт.